ang le nono. Bom hai khe kwbagwi tongna muchung ang le nono. Toke hai khe swrap tongna muchung bo nwng bai. Miyong miyong hwnwi reke tongnai ang nwng bai. Hamjakha hamjagwi no thanai thwiya sak. Nini yak romwi thanai je lama loksak. Ereng ereng saya sawi tongo ang kha bai. Ke kamani sak baithangni aswk bosor kaya ko tini ka khambai se tongthokjak. Tongthokjakni bagwi chwng tini o cake, kaisa ulo zoom khai phunukgani o cake chwng tu phaikha. Hinkhe tabuk cake phunukma bagwi nwng phariya o camera. Within 3 weeks. Yes, within 3 weeks. 100K, it's belai kheno chikon hinwi mano norok, chikon hinwi mano chini bai belai kheno kotor. To Tako jemane bro. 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 Hello guys. Bro, bro. Omke malthal bro. Naising tongo ang le nono ani jaduyo. Recently, muitu mano ang le nono tini teisa khapang khao tangwi bo nini muitu mang. Hey. Taliya thukiri hai, nini naithokma gorong, buini sai mwchangma bara, ani o khachuyo. Nwng, nini naithokma o tabukbo, chwng le kwlwgwi. Are, tei kaisa na, tei kaisa. Hwnkhe je nai tongnai chini Malthal Bru ni gan, Malthal hinwi sidi, Spotify o everywhere available. One of the best. Rock, rock, yes. Hwnkhe chwng ta cake ragana, hwnkhe norok to nugwi paikha, hwnkhe to cake chini founder cake ragana, because bo belai kheno hard work khai. Chini cake ni bumung kha Black Forest. Yes. Hwnkhe omo rana swkang chwng khub sa khainai, omo. Ready, one, two, three. Ready, one, two, three. One, two, three. Okay, Lisa. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, jabber. Kobor khai. Rahado ang. Ei to, ei, raha, raha, ya. Yes, happy birthday, Toke, Toke. Miyong, miyong. Yes. Rwchap de, tabuk, nini part. Toke, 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 toke. Toke, toke. Toke, toke. Hwnkhe jotono hambai belai kheno chwng tabuk omo share khailai sinai. Chwng niko khe chini mama sana chwng thukha. Hwnkhe chini artist no. Delicious dark forest da na? Dark forest, oh, black forest. Yes. Tabuk. Da founder no. Tam tam local Post Malone, local DJ Khalid Badshah hinjak kha bono tukana. Yeah. Ek to chin rapper. Sa khang nang te blog nai nang aphuru te Badshah. Oi. Ha? Omo to Black Forest ba ma. Oke, hai khe swrap tongna muchungo nwng bai. Ang bai swrap tongna muchungo bai. Chin bai omo kaisa small celebration chini. Joto member rok bini oro kwrwi. Hor. Obo de. Joto member rok. Hao thok ya. Rasai le. Joto member rok. So, chwng tei bisa khna khe tei bisa kok sai sino sini video chikon sa video bai bai na. Chini oro joto member tini phai manliya because omo chwng suddenly ma khlai. Bai 100K thaisingo kai thango hwnkhe ba. Hwnkhe belai khe tongthokha. Hwnkhe chini member rok. Chini member rok jai phano borok chini logio tongo, chini khao tongo, hwnkhe chwng omo just success small. Khe kole mana? Hwnkhe bini bagwi 100K. Let's do it, clap and like we are, phari bai hwnlai sini chini viewers rokno. Hwnkhe chini je gan khwnai rok bo first time kwtal chini channel visit khainai rok hwnkhe chini oro hapdi description pura details tongnai, all gan ni list tongnai. We are like thankful to you and we love you. Okay. Okay, bye bye, tata, tata.